Shalom mari kita amang inang. Selamat hari Minggu mari kita salutna. Ada orang so masuk kita tu acara para menggota. Perjul mata para di rohanang pikirata. Martangi yang mahita. Amin. Tapuji matuhatta marid de mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di probadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Say tangihon mas waraku ale Jehovah molo juju ahu didok rohaku homad dok luluy hamu mabuhikku atong bohim manahululuy ale Jehovah say unang matabunihon bohim maradopon ahu Jehovah ropanod diahu dohot hatuaku tung midai sema ahu mabiar Jehovah roparton abatuan ning uluku tung midai sema ahu hat biahaton. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogon aswa tudosan amanamin na di banua gidjangi. Usehom matodim na badiay dohot hapistaran nasian hoi tu salhut huriam. Asalam rarak jalalam hot hatam na badiay di tonga-tonga ni hamion. Lehon mahiras ni roha di naposom majami tahon hatam. Asalam pita jalalam gadda huriam na badiay. Patotong mahut rohanami mangoloyho. Sahat roh di ujung di bagasan hapor siaw nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta mari temahila. Tatangihon ma patik ni debata ima patik pawaluhon dohot lapatana patik pawaluhon unakko manakko dia do lapaten ni odo
Ikon dihabari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo madobo hebeng di dongat jolma nama manang mabahin bisuk-bisuk. Makala supon boniaga. Iko si pagadaw ni rohatta do arta ni dongan. Jala siramat tonoton. Hido sahatna. Atong rak magidogogo mahita. Lahu mangulahun patiki. Ale Tuhan de bata. Sai pargugui mahani. Mangulahon hau partu patikni. Amin. Tapuji matu hatta, marit di mahita. Tatopo ti marusatta tu ado pani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na hasuotu dosan para siroha mida hami nadang ulon. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahato do hami tubu jaladang adong hapor siaw di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalammu. Masa godang do pangalason nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan di basam dohot asi di roham. Sayunang pengot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobar tu asi ni roham dohot denggan di basam. Alani guarmu ale Tuhan Yesus. Marpa muati marohanami di dosa nami dagodangi. Amen. Tabegema baga-baga ni debata. Taringat tuhasisan di dosa. Alani pangalasyota do ubahay na tertulang Kristus. Jalabinahin ni hajahatotta do ibana mabugang. Ape itu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonang atta. Jalabinahin ni bugang na malu hita hilala. Hasangapon ma direbata dari gijang. Amin. Puji Tuhan ta. Mari dia naik. BG mahatani debata songon turbuk epistel di para menyota di bagasan tikion imana tarsurat sia buku ni si Yohanes bidu 5 mamuka mesian ayat sada satu ayat sia tajaha maamanginang marsika barsoring manang secara responsoria namar sahid di Paridian Bethesda
Salpuni adong ma pesta ni halak Jahudi, jadi nakko ma Yesus tu Jerusalem. Marpahia dorisi torop halak na hasitan, nama pitung, nasorion, na tiarapon akan napaimahon hagusang ni aiki. Alai adong madisi sahalak naong 32 tahun leleng na marsahit. Jadi didok na marsahiti mamangalusi ibana. Iya letuan dang adong perrohok na manganuguahu. Tuparidian dihagusang ni aiki. Ay madok roro pe ahu nungwari juluani na asing ahu mijur. Jadi pitur hisar majol mai dihidat malik lagena laos mardala ma ayari sabak do toho nasa dari ido sahatta martua do akan atu mangihon hata ni debata jalan neopiopsa. Amin. Ta puji matuhata mari debahita. Tidak ko mahata hapor siyaw tay sunguna hati na tidak ko di dongata sa hapor siyaw di sardok portibion rak mahita madok au porsia di debata jahuba ido apar gugo nasu hatu dosan nat mo palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian sianton di porbadia adorang suabubuan ido tuhata natu mau na bernit di panghuman di silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tu panotoru di mitano na mulak manggul dari patubuhon nama naik tu surgo lau hudul tu semun debata Jehova amanai pargogo nasuhatu rusani di sima ibana pa yang mamlak sugo tanoon manghumi halak na mangguluho na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na baria huria hato panalak Kristen akan abadia dohot dihasani dosa dohot dihatai naman dok mulak magulu sugok di haging hal anong mate dohot dihanguluan no sorasuda. Amin. Di pasahak matiki markor tu punguan ina Kamis las mangi manong muse tu punguan estomihi.
Shalom amang inang. Tabagima ting-ting namasa dihita sadarion Minggu tanggal 20 Mei 2022. Na perjolo Guarni Minggu sadarion Imam Minggu ex Saudi. Lapatanna saya tangihon maswaraku ale Jehovah. Topik Minggu ditangihon debatado na jojo di Partigor. Dapat duahon protokol kesehatan. Untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah, jemaat agar mematuhi protokol kesehatan. Selama di lingkungan gereja wajib memakai masker. Sebelum memasuki gereja wajib cuci tangan di tempat yang tersedia. Dapat tuluhon ibadah minggu melalui streaming YouTube. Di Pangido tuganu purwas nasubui marminggu di gereja Alani Sahid Manang Lansia asa marminggu madi jamu madohote parmingguan melalui video streaming na disiarhon KBB Raja Wali secara live di parmingguan pagi 2 dohot parmingguan Arian. Na papaton pertangahan wek di gereja dohot piajum meeting. Hari Rabu tanggal 1 Juni 2022 di Patu Pahuriata do pertengahan wek di Maringana di gereja nani hasuhuton ruas Weksada masuk pukul 20 WIB di Pangido tuaka ruas nasubui madohoti pertiangani boy maman melalui virtual manang Zoom meeting. Na palimahon kunjungan pakebuasion di Bagaran. Di Minggu sadarion borhado pendeta resort amang pendeta lamhot silalahi STH rapdohot parhalado resort makobasi permingguan tu Bagaran HKBP Singowarasari Laos martading hatadisi. Paunopon kunjungan punguan Ama Gideon. Di Minggu sadarion borhado punguan kor Ama Gideon ke HKBP Singosari Laos patu begihon ede puji-puji donasi dadisi. Papitihon PA Padang Ina Parar Kamis. Hari Rabu tanggal 1 Juni 2022 Maringanan di Sungai Hijau Kampar di Patu Paparar Kamis do PA Padang na niluhon ni Sudepul Tamer di Huriata. Na pawaluhon dak dana na sorang. Na di hari Jumat tanggal 20 Mei 2022 di basa-basa hatu-hata do sada sahalak dak dana bawa di keluarga Amang M Tambunan Boru Silaban alamat Permuahana Mandiri Blok B nomor sia Wekopat. Kipas do dak dana ki suang soni nang natorasna. Pasiahon ruas nagok. Mulai Minggu sadaren gabe ruas nagokma di Huriata Ima keluarga Amang Roy Arwan Ibu Renta Boris Tumorang doho tolu rak danak Ibu Nasida na sebelumna Nasida ruas Parguru di Huriata salelewon Nasida marenganan di jalan SM Amin Perum Debension Residen Blok Sada B nomor 6 Wek Sada na pasapuluhan ruas na baru. Mulai Minggu sadarion gabe ruas ni Huriata ma ima na parjolo keluarga Amang Hotdi Simbolon Moni Borone Baho do dua halak yang okon Nasida Pida Huria sian HKBP Ebenezer Resort Silom Kandis nuang Nasida marenganan di Jalan Melur Perum Gran Palma Melur Blok C nomor 3 masuk Weksia. Na paduahon keluarga Amang Hotman Situmorang Ibu Berliana Buruna Baban Nasida Pidahuria sian hakai Sipang Jambu Resort Sebangaduri nuang Nasida marenganan di Jalan Rimbo Panjang Simpang Kamboja Perum Kamboja Blok D nomor 10 masuk Wek Pitu. Dapat tuluhon keluarga Amang Horas Sirongoringo Inang Napalina Silaban maaf Inang Nopalina Silpa Boru Pajaitan dohot dua halak anak Nasida Pida Huria sian HKBP Sukajadi Resort Sukajadi noeng Nasida marenganan di Perum Pila Melati Blok A nomor 7 masuk Weksada. Nah 10 sadahon ruas namoding. Nah di hari Jumat tanggal 27 Mei 2022 nunga marujung holu sahalak ama ruas ni Huriata Ima Amang Joni nahinan Bulihar Manurung nah hina beluhon inang Rosima Buruna Baban tutup usia onop lalu tahun 9 bulan 2 hari alamat
Jalan Pertanian Gang Pelangi Perumligako Blok K nomor 1 masuk wek tolu. Tangtangia koma asa margogo jalahatop tarapul keluarga nati nadikonna. Pasapuluh 2 hon selamat ulang tahun. Haga bebe Raja Wali pasahaton selamat ulang tahun matu hamu ruas nuria nang nasuruas dope nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di mingguan mamuka sia tanggal 20 sia Mei sahatu tanggal 4 Juni 2022. Hatani debata tu nama ulang tahun di mingguan ay marhite ahu gada ari-arian jalataba di ho akka tahun ni ngolum poda sia ayat 10 sada pasapuluh tuhon hata mauliate pasahato nuriata do muliate tu sude ruas nuriata nang naso ruas depe nang pasahato pilihan siganuk minggu pilihan pertengahan keluarga perpuluhan do tahamuleteon sone nang pilihan tahun moladong kekeliruan manang na orang jelas di titingon boy langsung dikonfirmasi tu ketua wek di konsistori songonani matinting di hita saderon tu hatta nama marwati hita saluna. Ya puji matu hatta marid di mahita. On mahami ale Tuhan debata akaruas ni huriam nang pinilitmu nang tinubusmu sian hadoson nami marsadani roha hami makamulatehon saluhuk nadenggan ni basam nang hucalo hami sahatro di bagasan Arianon jala di bagasan tikyom pele Tuhan dinalahu tumangihon hatam mahami parbadiai maroha dohok pikiran nami marhite todim to di porbadiai asanggi hatam Tuhan nanaing hutangi hok kami gabe ucahan di bagasan ngulu nami jalalam tu tauna hami mangulahon akaulon nami siganu pari alani i asi maroham makuling moho di bagasan tikyon ala nungarade hami tumangi hokko amin. Hita napungu di bagasan Yesus Kristus Tuhata ta pukama amang inang nagabe jamita dihita sadarion ima minggu eksaudi natar surat mai di pesalmen bidu 10 pitu ayat sada sahat rodi ayat onom pesalmen bidu 10 pitu ayat sada sahat rodi ayat onom hujahahon ma dihita saluhutna tangiang nisi David say tangi ma hasitongan iale Jehovah tangihon ma alu-alukon
Saya tarehon ma pinggolmu tutangyakon sian bibir naso marpangasi. Saya dapotan uhum maau sian bohim, saya ditatap matam ma hasitongan. Nunga didodoho rohaki, ditikirho bornginnai, dilalaho doau, hapedang adong jupakko, hupopangi doaka pikiraku, asa unang mangalausi pamangaku. Saya marjaga doau dilakalakan ni colma si pangarupa, di aka pabahenan ni colma dopak hata ni pamangamu. Saya diihut-ihut lakalakaku do aka bogasmu, dang maoraor pangalakaku. Saya hodo hupa jojo, ay dialusi hodo au ale debata. Saya tarehon ma pinggolmu tuau, tangihon ma hatakon. Ima sahatna hitana pungu di bagasan Yesus Kristus Tuhata, shalom ma dihita saluhutna. Hama kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhata, ranu ngasomal tabege padohan nasi songonon. Susah lihat orang senang dan senang melihat orang susah. Buasa boy masa sisongoni amanginang. Ima sada pangalaho hajol maun namar bosir mai sian lateni roha. Jala ahado nama bahen boy tubu lateni roha. Ahado na boy mabahen tubu lateni roha. Alusna ima ala so mampu ibana songoni. Di ida halak marmobil, dang boy ibana marmobil, ujungna late rohana. Di ida ibana halak mamora, dang boy ibana mamora, late rohana. Di ida donganna marpangkat, late rohana. Sudenai boy doi amang inang gabe patubu lateni roha di tonga-tonga ni hasyanganon molodang boy ta kendali hon rohatta dohot pikiratta. Hape sasitongna at sugari di halason ibana na adong didonganna na morai, didonganna na sangapi, didonganna na marpangkati, molo marpangkat dodonganna dohot doibana dapotan hasangapon ala ido namasa. Benar nggak amangina? Molo mamora dongata da ikon halas sonotan ma asa boy tong hita rap songon ibana mamora di partodion nang di pardagingon. Alani inorhon nilateni rohai gabe boy do sega akana humaliak kita. Lateni roha boy do gabe mabahen sega parsaoran naulii gabe roa amangina. Nadenggani boy do gabe sursar. Na kompak hian ibana boy do gabe marbadai. Sudenai marbosir sian pangalahon ni colma. Na jojot marlateni roha mida donganna. Ujungna sian padohani susah lihat orang senang dan senang melihat orang susah. Ia pangalahon namar laut ni rohaon ikon si pasi dingot tadoi sian bagasan rohata nang pikirata. Aitung jorbut doi amang inang. Ai di rohon lateni rohaido sogoni roha dohot ragam ni ulaon najat. Ido bahen tung jot do tabege berita kriminal namar bosir sian akal lateni roha. Namar hahamaranggi marbadai ala lateni roha. Namar donga tubuh marbadai ala lateni roha. Itu ngapalah homa si patu jolon. Ayama hagogo ommu. Dang marpanatap di aka hagogo onna dohot pangalahona dohot pabaenan na sendiri amanginang.
Namarhobar jabu pe boy do gabe marbadai ala lateni roha. Dicet jabuna suku rohana. Ia sibur aka suasuanana suku rohana. Ia otojol mai suku rohana. Ia roha balangon jolmai suku rohana. Sude adong lateni roha gabe makorhon hasesega. Hape ahama gunani i amang inang siswada do sude nai ai molo late rohatna di dongata sona boy hita songon dongatai alani itu magon mata paburju-burju amang inang mangula akaulota nasa si ulaon asa jupang hita songon nan jenupakon ni dongatai. Jadi tumagon unang late rohata mamereng dongata. Tapa iut-iut ma, taulahon masongon na niulahon na siday. Nadenggani, naroy pasiding. Asa, taruli hita nang dilas ni roy. Alana dang boy dos hita songon dongatay amang inang. Pinomat molo dang boy dos hita songon dongatay, tapa burju-burju ma, lamangulahon aka ulauta. Dang gabe lateni roha, bahenon marnida halak, nang sangap manang nang sonang ngoluna sian iba. Molo taingot di bibel tai amang inang jupang hita donang disi ima pangalahon ni halak na marna punahon lateni roha. Na parjolo ima si Kain. Taingot dope cerita si Kain amang inang. Si Kain na marlateni roha mida anggina si Habel amang inang. Ahado bosirna ima alana ulomua rohani debata tu pelean ni si Habel sian pelean ni si Kain. Ujungna gabe dibunuh si Kain ma angginai ima si Habel. Songonido nang namasa tu si Joseph. Taingok dope kronologis ngoluni si Joseph amang inang. Ima anak ni si Jakob. Holan ala ni parnipion ni si Joseph, dohot ala na sumurung holong ni roha ni si Jakob tu si Joseph, gabe tubuh malate ni roha, ima di 10 anak ni si Jakob mida si Joseph ujui. Ujungna amang inang di gadis maibana tuhalak Midian. Suang songoni matong nama satu si Daud diturpukon. Songon nagabe ojahan diturpuk jamita ditikyon amang inang di pabotohon do songon dia pakilalaon ni si Dape dimulanai molotai ngot ceritana diurupi si Daud do Raja Saul ima laho marporang maradopon halak Palestin. Gabe monang kan amang inang taingok dope ceritane i. Monang alai hinorhon ni ede puji-pujian ni akaparopuan halak Israel natar surat di sada Samuel 10 walu ayat 7 didok di sia manginang dungi marede tari parma akaparopuani mamiltik parhinaloan huhut madok maribu-ribu do nang ditaluhon si Saul alai anggo si Daud marlok salok sado. Ima ede pujian ni akaparopuani dihina uli ni pabahenan ni si Daud. Ujungna mamukasiani amang inang lateni rohani si Saul mida si Daud. Batung gabi homai papuji-puji so raja dopeho. Ado raja. Jupang malateni roha di si Saul. Mangiburu marohana amang inang. Ai didok rohana nunga disaingi si Daud beibana. Ujungna dilului si Saul dodalan laho mamunu si Daud. Alai hinorhon ni huaso pangaramotion ni debata sai di palua do si Daud sian parmaraan na pinamasa ni si Saul maradopon ibana. Hamu akadongan na hinaholongan sahat tu obas sinuaingon pe amang inang tung masay godang dope jolma nasay mangiburu nasay marlateni roha mida akadongan na jolma
Ulo ma di peo padohan na ra di tonga-tonga ningoluna na si songonon amang inang. Si bora gok-gok dol-dol otik mamura hita luhut alay sumurung au otik. Hinorhon ni isay adong dohalak na sorela molo sumurung dongan na siyan ibana. Buasa boy songoni amang inang. Buasa dang boy tarjalo hita molo sumurung dodong atai siyak kita. Manang nasorela do hita amang inang molo malo halak di bidang manang ahape. Molo sumurung dongammu say olo magabe dilatei rohana. Di parwa-roa, di padohi mahatan asodengkan. Hal itu sering terjadi. Molo merasa tersaingi ibana di tonga-tonga ningoluna, saya dilului dodalan, laho patutoruhon sangapna di tonga-tonga ni hasiangonon. Alani ikon pasidingota do amang inang rohalatini rohai sian rohata unang tapeo pi di bagasan rohata ay suadong labani i amang inang. Di Yakobus 3 ayat 10 didok di sisongonon amang inang. Ay iya disi pangiburuon dohot hatok karon disi mahagaoron dohot sadok ulaon hajahaton. Molo adong pangiburuon dihita siani matu bupartok karon amang inang dohot ulaon hajahaton. Alana berusaha nama hita lamanegay ula-ula ni colmei. Berusaha nama hita buhama asa lam tumatena ibana di tonga-tonga ni parngolonna. Alay ingot amang inang. Sejahat apapun setiap orang yang melakukan kejahatan bagi kita, ingatlah sesungguhnya Tuhan di sana sudah berada di sisimu. Sesungguhnya Tuhan di sana sudah memegang hatimu sekuat-kuatnya agar kita memiliki kemampuan untuk menghadapi halak nasi songoni di tonga-tonga ni nguluon. Hamu akadongan pangiburoni do bosir ni ragam hajahaton di tonga-tonga ni ngolu amanginan. Alani iso tung tapeop rohana mangiburu, rohana marlateni rohami dadong ata colma, tahalason mana adong dihita, taparsaulihon mana dilehot Tuhani tuhita, met-met manang nabalga, halacon may amang inang di tonga ni ngoluon, unang mangiburu hita mida na adong di ngolu ni dong ata colma, unang mangiburu hita, adong do anon tikina, pasahaton ni debata tuhita. Jaladia na tapangido itu adopan ni debata. Adul do na dumenggan lehonon na tuhita. Mungkin tapangido amang inang alay be do lehonon na tuhita. Mungkin be jaloota di tonga-tonga ni nguluta. Mungkin bisa saja akan diberikan kepada kita. Mungkin kita akan merasa itu berlawanan dalam hati kita. Tetapi sesungguhnya itulah yang terbaik untuk hidup kita ini amang inang. Alani hamaolon molo tabereng diturpukon hamaolon nan yadopan ni si Daud dang mabahen ibana gabe mangalului uhum laho mamalosson pangulaon ni si Saul maradopon ibana dang dilului ibana dalan lao pamalosson na manginang coba johita manginang lasahali hita dihat siti halak itur tabalosson do sa kencang-kencang na bahkan molo nungalam didak dati ulu marahita asing nama tangyang tara tuibana. Hal itu sering terjadi dalam kehidupan ini ya mangina. Mengapa hal itu bisa terjadi? Karena kita tidak bisa menguasai hati dan pikirata. Jala gogota, hadiriota, pikirata, haboyota tapatujolo, lao mangadopi ujungna gabe tubuh madihita, roha pamaloson. Hak penghukuman itu hanya milik Tuhan amanginang. Tidak ada milik manusia. Hak pembalasan itu hanya milik Tuhan. Milik kita itu tidak ada amanginang. Jadi jangan pernah memikirkan pembalasan dari setiap apa yang dilakukan orang lain terhadap kita.
Gariada tahe ikon pasahatot tado sudene itu bagasan goar ni debata marhite-hite tangyangta songon Raja Daud diturpukon di pasahat ibana do tu debata di bagasan tangyangna jauh-jauh do ibana tu Tuhani mangido asini roha ni debata ido bahen didok si Raja Daud amang inang saya tangihon ma alu-alukon di namar tangiangi ibana di bagasan uduk dohok serep ni roha di pangido ibana saluhut narikot di ibana tu debata di sude akan ajat nabi nain ni si Saul tu si Daud amang inang dang di pangido ibana hal na asing holan di pangido ibana tu debata ima uhum hasit tongan. Pernahkah kita sedemikian amang inang? Seperti Daud meminta kepada Tuhan, jika memang aku yang bersalah Tuhan, hukumlah aku sesuai dengan apa yang kulakukan. Ya do tadok si songoni, manang saya tadok do di bagasan rohata manginang, naso haru mate doho, nasa haru sudah doho sia tonga-tonga ni portibion. HP molodung sudah ibana sia portibion atar pura si palesem mak. Roma tutongan ibagasna tangis-tangis benunga labe alomi ina dongan nai contohna tetanggana ai mada lungun dorohaku ina hape dung salpu siani anga jabarna tongi ngaturanna ayana gudangan dosana hidu kan belum lagi amang inang naking do penatangisi hama ngacit nai saya hingok do parbadaku do imana tak sanga do pemarsi saya sani dosa hupakulingi mana di pengkolan HP di padoi mana dirina sa pengkolan ini na HP ngamod ding ibana rodongan nai di dok si songoni yang manginang asiro hate ay nga denggak kamu ay madah inna ngahu maapo bebana sa bagasar hakku inna HP dumula siani tau tomay si inna. Orang sering terjadi seperti itu amanginang. Alani imamakan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Holan de batado na boy natuk madodo rohatna di tonga-tonga ni ngoluon amang inang. Ola do didok ibana didok si Daud di tangyang na maradopon de bata songonon amang inang. Engkaulah dilalaho doau ninna. Di bahasa Indonesia engkau menyelidiki aku. Songon edetan Kisah 70 sadai do ayat 2 tandai ma'au sukapi madohot rohaku uji ma'au pamana tuhut ma lakaku olo ditanda hoau debata asima roham taringo tu pangalahoku olo tutu pamana tuhut malakaku sesa dosaku sude debata heado amang inang taau honi di tonga-tonga ninguluta heado tatadai dirita heado tasukapi rohata pangalahota nasotama diadopan ni jolma nang diadopan ni debata heado tapasatang yang tasongon na pinasahat ni Raja Dauton namadok dilalaho doau engkau menyelidiki aku asadanga dong nabuni diadopan ni Tuhani amang inang. Di boto tu hatai do songo dia parngolota nang parohaon ni si Daud nang parohota sahatro di bagasan tikyon. Dangadong nabuni dingo lutaon dia dopan ni debata. Dangadong nalipe ulon na pikiran na nang pakatayon na pe. Dangadong na mangalao si hata ni debata. Hita penyan songo nima ditongan ni ngulutaon. Jalamolo tabereng di ayat 5 amang inang didok si Daud disi sai diihut-ihut lakaku doa kabogasmu dang maur-haur pangalakaku dang goyang dang ragu-ragu ibana alai adong langka na pasti dingoluna ima langka na mangolu di bagasan Tuhani tung sitiruon doi pabahenan ni si Dauton di tonga-tonga ni nguluta amanginang pasahat maparsoryo mi tuadopan ni debata marhite-hite tangyang na neng matatiru ibana unang tabaloson najat alon ni najat
Ingatlah amanginang, jika kita berusaha untuk membalaskan yang jahat yang dilakukan orang kepada kita, bisa saja itu belum sampai, sudah terlebih dahulu kita sengsara dalam kehidupan kita. Jangan pernah memikirkan hal itu. Ingatlah, jika kita merasa sakit dibalaskan orang lain kejahatan yang dilakukannya kepada kita, jangan balaskan kejahatan itu kembali kepadanya. Amanginang, molo hacit do tahilala tagotil tangaton unang gotil tangan ni dongammu. Molo hacit do tahilala tapukul tangaton unang pukul dongammi. Amanginang, hilala mana hacit nani hilala ni dongammu, hilala mana las nani hilala ni dongammu. Amanginang, alai saluhutna haciti, saluhutna jati, naro di tonga ni ngoluta, pasahat mai tuadopan ni debata, marhite-hite tangiangta siganupari. Asa ibana na palubakon, asa ibana na mapargogoyhon hita, di tonga-tonga ni ngolutaon. Amanginang, ujuta jow-jow ibana di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta, say na alusan na dohita, uju sosak pakilalaata, di na rongom parukilon, di na tabolus arsak ni rohai, say unang malupa hita, majouhon goar ni Tuhani, pangido masyan ias ni roham, siyan nasa gogo ni roham, jow-jowhon may tuadopan ni debata pos marohata. Amanginang, alusan na doi. Songo sada contoh songonon, sada soldadu marporang tu sada luat. Jadi tiba-tiba manang nabohama gabi manibil sa halakna sian akadonganna. Dung manibil ibana sian donganna, dibereng ibana tu pudi nungaro akka musuna laho mangalele na sida. Ujung na lao maibana martabuni, lao maibana dibereng ibana madihutani sada gua, masuk maibana tu si. Dung masuk ibana tu guai, say hudul maibana manatap-natap guai, huhut maraburan iluna didok masongonon. Buhana ma ujung ningolukon, on namara parsudana. Dibege ibana mamuse nunga mardorom-dorom si majojak ni akka musunai, laho mangalului akka soldadui. Dung sahat hampir jonok tu guai. Amanginang, di ide ibana ma adong sada batu na jonok tu guai, aledang apala manutup guai. Ditikiri ibana masyani, say diberengi ibana ma, say didok ma di bagasan rohana. On namara parsudana, tuksa guru lomoni rohani, musukima hahuon na au diliangon. Ujungna hudul maibana. Amanginang, martangiang maibana mangido tu debata. Ale Tuhan debata tung maseborat do pakilalakku, nung ngaro musu laho manakupau, nung martabuni au di bagasan liangon, alai dangadong batu lama nutupi liangon asaboyau martabuni. Asiroham diau Tuhan molo tung mate piau sahak diho mangulukku, alai molo di paluaho doau Tuhan, marjanji maau di bagasan rohakku, iko gabe soldadu natutuau marhabiaran tuho ninna. Ima tangyang nahuhut maraburan iluna. Dungi di panok noti ibana ma lubang niliangi, di bereng ibana ma laba-laba. Sai membentuk lingkaran mabahen jab-jabuna do tehei yang manginang. Di dokibana ma di bagasa rohana songonon. Tuhan, batu dohu pangido naking asarong nian manutupi liangon. Ale di leok ko laba-laba. Bahama gogoni i batong do tarida. Minna. Alai lomoni rohamma. Ujung na lewat ma musuh na soldadui amanginang. Dibereng masoma nasida di jolo niliangi didok masongonon. Bah, nyon adong liang, beta mehita masuk. Dungi Roma sada siandongan naik didok masongonon. Unang mahita masuk tu si. Dang mungkin adong masuk jolma tu si. At sugari adong jolma masuk tu bagasan liangi. Ra mungkin nunga segan yon rabang-rabang ni laba-labaon.
Toho do nani dok mi, toho pasti dang adong di si jolma. Ujungna lewat manasida amang inang di laosima guei. Sian ceritai, sian ilustrasi i amang inang selamat do ima soldadui tentara sinakingani. Alania hadoi, alani hagogoon nadoi daong. Alana soldadu doi bana daong. Alani haburjon nadoi amang inang daong. Alania hadoi, ala ditangihon debatado parsi tutuon ni rohana mangido tuadopan ni debata. Memang amang inang dang hapikiran hita sakap ni debata di bagasan ngoluta dang ikon batu nabalga lehonon ni Tuhani tu ibana asa selamat ibana lapaluahon ibana sian parmaraani alai laba-laba namet metido di tongos debata laho paluahon ibana hita peboido songoni di tongani ngulon. Tidak selamanya orang yang memiliki kekuatan besar, yang memiliki jabatan yang luar biasa, yang memiliki kekayaan yang begitu banyak, yang bisa menyelamatkan kita anggap amang inang. Sementara orang yang kecil, kita anggap dia tidak memiliki kekuatan dan lain sebagainya. Tetapi sesungguhnya yang kecil bisa dapat mampu memberikan pelepasan bagi kita. Jadi unang sepele itu aka hal-hal na met-met. Unang sepele itu aka halak na met-met di tonga-tonga di ngolum. Sotung di dokrohata ay mek-mek don dangarong hagogon nyon. Terama hagogon nyon holasian badan ni ipe sosuman. Pakuling ni ipe soaha ninna. Jangan amang inang. Hargailah yang kecil. Justru Tuhan terkadang memakai yang paling kecil untuk memberikan keselamatan bagi kita. Justru Tuhan terkadang memakai hal yang paling menyakitkan untuk melepaskan kita dari setiap penderitaan yang kita jalani di tengah-tengah kehidupan ini. Jangan pernah sepelekan yang kecil. Cobalah amang inang, mulailah menghargai orang-orang kecil. Menghargai orang-orang yang kamu anggap tidak orang dalam kehidupan ini. Menghargai orang-orang yang lebih jauh rendah daripada kita. Coba dulu hargai, karena mereka juga pasti akan dipakai Tuhan sebagai perpanjangan tangannya, memberikan kesejahteraan, keselamatan bagi kita. Alani ima amang inang, kunci sada uju roha mauloni, marposni roha mahita, dihuasona, dohot dihagogoonna, saina alusanna dohita di tonga-tonga ni nguluta. Jugulhon ma martangiang di tonga-tonga ni ngoluon, haburjuhon ma martangiang asa jupang hita akka alus ni tangiang tai. Molo dang tor dialusi debata unang pitor madele alai papos roham jala sailam jugulhon ma saina lehonon nadoi di tonga-tonga ni nguluta. Amin martangiang mahita. Tuhan debata manami para siroha jala pardenggan basa nunga hutangi ho kami hatam nabadiai. Diajari ho dohami asangge toktong mangido hami tuadopan munabadiai. Marhite-hite tangiang pangiduan nami tuho. Uju masa akahamolon nahubulus sami di tonga-tonga ni hasyanganon. Tutu Tuhan, salileng mangulu hami di tonga ni portibion, ragam do akan namasa nahuida hami, ragam do nang namasa nahubulus sami di tonga ni ngulu namion, sipata madate do roha do pikiran nami, sipata madele hami, sipata tumatangis hami di sitaononi, alahu rajumi hami dada margogo hami, laho manalpuhon saluhut na akan namasai, di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami. Alai marhite hatam nang hutangi hok kami di bagasan Arianon. Diajari hodo hami imadina uju jauh-jauh Raja Daud marado poko di parniahapan na niadopan na uju di panggonggomion na gabesada raja. Ajari manang hami toktong Tuhan asa anggia jauh-jauh di guarmu nabadiai
uju ro akka hamaoloni di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami. Unang paluas hami gale, unang paluas hami madele, alay todi porbadiay, namian di bagasan rohanami ganup, na mapargogoy hami, dinalaho mga dopi akasubian ni sibolis ng hadsahaton, naro rongom tutonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami. Alani pasu-pasu ng saluhut na akka, dongan nami na makasugohok kami, lehon roha halabohon dinasida, lehon roha dame dinasida, lehon roha silas ni roha, asa anggiat takas di boto nasida Tuhan, dinalaho manalpuhon, akka hahurangan nami, nahu pahami maradopon nasida, ajari nang hami pe ale Tuhan, dinalaho manesa, dosa ni dongan nami dopak hami, asa anggiat tarjalo hami, hasesaan ni dosa, naneng silehonomu dope di hami Tuhan, asa anggiat tarjalo hami, silas ni roha, jala terbaik kami di bagasan hasit tongamu, dinalamat dalani akka ari-ari ni ngulu nami, nang pinasahatmu di hami, alani itu ho mahu pasahat tami, pamatang nang partodion nami, tangihon matuhan ganup akka jojo nami, manang ahape nahu pangido hami maradopoko. Tuhan debata si maroham nang di bagasan tikyo pe hutangnya ko kami, ima keluarga manurung inang boruna baban, dina jumolo dialapo sada ama, nah hinaholongan ni rohana sida siya tonga-tonga ni keluargana, tutu Tuhan molo sian hapor tibion, tung masay lungundo ha pakilalaan ni nasida, di partading ni ama na hinaholongan ni roha nasida, alay na pos do rohanami, na so palosom mo nasida Tuhan, toktong di bagasan parukiloni, alay apulom mo nasida, asa anggiat tumibu tarapul, jala margogo nasida mga dopi, si taonon na niadopan na di bagasan tikyon, manang sa dihari pe Tuhan, disakapi nasida dinalaho pataruhon amanami tuinganan parsato kinani, pasu-pasu saluh na aka pangaradeon nasida, pasu-pasu nang aka naposom, dinalaw pasahaton amanami tuinganan parsato kinani, asa anggia boy mardalan dohok denggan, ulaw ni hobar tulomo ni roham, alani Tuhan debata, nang di aka ruas ni huriampe, molo tungadong natongon di bagasan parsahiton, na dirawat di rumah sakit nang dirawat di bagas nabi, na di bagasan aka pemulihan, pasu-pasu nasida herbak ko tangamu na sumurungi, mulai sa simajujung na sahatro di simajojakna, asa anggia parsahiton na songgop di pamatang nasida, na boy doi boluson na, marhite-hite holong dohot asi ni roham, molo tungadong aka ruas ni huriam, natongon di bagasan, arsak ni roha, apuli nasida, dinamasihol di akka lapangan pekerjaan, patuduhon matuhan akka parkarejoan, nahobar tu parbinotoan dohot gogo nasida, asa anggiat marhitei Tuhan, boy nasida dinalo pasari-sari, akka narikot di tonga ni keluargana, nang di akka ruas ni huriampe, dinong majalo parkarejoan, pasu-pasu nasida Tuhan, lehon gogo, lehon ahipason nang serep ni roha, tarlumobi roha biar midaho, asa anggia boy tarulohon nasida akka ulon nasidei, di bagasan hasitongan, jala marhite ulon nasidei marsangap guar munabadiai, jala lam taruli akka halak na dilabungna, dilas ni roha nanang silehonom dope di nasida, alani Tuhan debata, tuho mahu pasahatami saluhutna, pardalanan ni ngolu ni ruas ni huriam, manang aha penasinakapan ni rohana, porseado hami Tuhan, na lehonomu doi jupang ditikina. Tuhan debata digijang ni saluh na pardosa na godang dohami, jumolose sama dosa na hula hami asa tama hami gabe haboran ni akka pasu-pasum. Holan mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangia kami tuho. Amen. Marede mahita las disonma tapasahat peliata.
tapa sahat ma pilihan na tapa pungon tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami mas yan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disodakon Tuhan debata bohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata bohina tuhita, jala di pasar honma, damena tutod ditabe. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna horas.